Hai, begulai baru kita enggau aku, aku Alsie. Enggau aku Aching. Nyadi, challenge kali tu adalah Chubby Bunny. Iya nya. Ah, eh. Ah, marshmallow. Tu dalam Seriously, what the fuck are you doing? Mulut kami duai. Dah nya sekali masuk nyebut Chubby Bunny. Ya. Masuk siti gi Chubby Bunny. Sampailah munyi Chubby Bunny nya enda ulih disebut orang nya. So orang yang enda ulih nyebut Chubby Bunny nya iya automatic kalah. Hmm. Iya kalah and then iya bisi hukuman. Kitai meda lah. Okay. Tanpa buai masa kitai teruskan enggau video tu. Let's go. Okay. Start dengan membuka. Tu buka, okay. Oh, kitai buka ya. Eh, ada ASMR. 6.5 hours later. Sapa dulu tu? Dek. Nai, guling guling batu kain. Guling, guling. Main gunting batu kain ah. Gunting batu kain. Gunting batu kain. Ya dulu. Doa. Orang ngalah dulu. Orang menang dulu. Lepas orang menang nya ulih nyebut sapa dulu deh. Tadi lah. Kan enggau. Kalau aku aku diri nyuap kah? Of course, dia pun masuk dalam mulut. Sambil tu indai aku makai. Nelan. Ha. Chubby Bunny. Okay. Asal kau makai tu? Chubby Bunny. Next. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Kuyuk ku besai soleh nampung masuk mayuh agi. Pelabok ka aku mah. Tiga. Chubby Bunny. Keempat. Chubby Bunny. Okay. Chubby Bunny. Tu kelima. Chubby Bunny. Nang ngetuk ke. Tu pun kelima. Nyamai ko. Uh, uh, uh. Chubby Bunny. Mutah baru. Anak. Anang tawa. Muntah tu lagi. Chubby Bunny. Okey. Ke berapa tu? Enam. Enam. Tu pun kena. Ngai ke tetelan, ngai ke Tetelan enam. Kai, sedekan. Napa? Chubby Bunny. Ah. Tujuh. Jangan Chubby Bunny. aku. Tujuh, tujuh. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Sangat. Chubby Bunny. Betul. Chubby Bunny. Kau masuk kau. Chubby Bunny. Aku dah sikit pun. Alah. No, ngetuk. Chubby Bunny. Ku apa tau? Oh my god! Wow! Chubby Bunny. I am the one, the way your son don't need. Aku kalah nak dek. Aku kalah nak dek. Aku udah terang-terang dah ngeluwok. Kalah endo. Soalnya bodoh kan. Jimpok di. Udah biar nuan lah sini ya. Aku muntah. Mari makan. Ni nak gemuk. Oh no! Ni gemuk. Jadi video kali itu terang-terang ku sih lah. Nauli aku. Basic sekali kenuai kau ngogok challenge ke video seharinya deh. Ah, ngogok video eh ke ketawa nya challenge anang ketawa. Udah nya kan aku baru makan kerupuk tau. Tau, dah deh tau. Tunduk pedok. Ah. Dan nya baik challenge nya ke aku kena lan ai nya ngai ke pambu sekali nama tanya deh aku mutah. Mutah. No! God, please, no! No! Rugi nandai ngambil. So, dalam video kali itu yang nampak amai udah kalah. Menang. So, Menang. dalam video kali itu kita rasa aku patut meri hukuman kan. No. Laban dalam video Siti Nyim pun yang mayoh cheating. Ya nyam No out. Nah, dia ngangkat-ngangkat kening nya. Masalah ya, ya nak medak soalnya ndak menipu. Menipu lah nya. Ndak, lepas dia nak medak. Sepatutnya orang ngaku lepas dah. Kenyang. Sebab kalau kau ngaku dia bersalah. So, dalam hukumannya aku akan jaga something yang mana ataupun no mana. Depend ianya bergantung dengan kumpul. Sigi no mana. Ada mana tak kena. So, nanti lah hukumannya dalam video yang seterusnya. Video ke situ ge. Okay? KO. Nantikan video yang seterusnya. Ana lupa untuk like, comment, ngau subscribe baru tu. Biar tu ekor warna merah. Ngau lucing ya nyok. Ana lupa kok nyalakan ke tiap kali aku update video, kita oleh automatic medak aku ngepost videonya lalu medak video aku. Nya aja video hari kami duai. Thanks Harap for kita suka dengan video kali itu. Ngau Ana lupa untuk follow kami dua buat dalam IG kami dua ya nyak. Cacang cing titik kusuk kusuk. Oh. Ngau ni aku berdito. Ana lupa. Nya jari kami dua. Thank you for watching. Psst. Terima kasih ya laban udah pada video aku. Anda lupa like, komen, dan subscribe ke channel aku.